Tí o bá ṣe ń pé ayé ń ṣe ẹ́, ayé ń ṣe ẹ́ ni. I don't want peace. So you wan go kpai yourself because say you know you get brother wey no give you money. Don't worry, just dey play. You wan go kpai yourself because say I want problems always. Abi? Keep playing. Kpai yourself now. If you reach heaven, devil go beat you, eh? Ah! Devil go beat. Oh my God. Devil go beat you, eh? He shot you. Make I no talk much. You wan go kpai yourself. You no know say joy come from within. Your joy na from inside you na e go come from. If you no give yourself happiness, nobody go give you happiness. Ready, ready. Yeah, you dey hear? You hear me? You hear me? If you no give yourself happiness, if they give you 500 billion, believe me, if there is no happiness inside you, that 500 billion go be like one kobo. Go be like 5 naira to you. Hmm? Give yourself happiness. Let your happiness come within. Make it come from you. Make it come from inside you. Hmm? If you think of wetin dey this life, eh, e no go wan give you happiness. But no think am. Look up to your creator. Eh? Look inside you. Eh? You know how important you be to God. There is God. For God to build you, eh? To create you, come this life. Nope. You think say God no know wetin dey do? Eh? Nope. So you dey look am, look am, look am, look am, look am, look am. No fit food chop. No get money. It is what it is. It is what it is. You never see madman. Madman wey be say e go dey go, e go see food for plate, e go chop am. Madman go dey go, rain go dey fall, na on top him head. As sun dey shine reach, eh? Madman go dey inside sun. So you no see madman, you no use am thank God, thank God say you no be madman. You no thank God say you dey sleep on top your bed, you dey wake up. If I talk say na garri you drink for inside your house, you no fit thank God. So because you never get money, you never get million, you never get billions. Hmm? You no thank God, abi? Give yourself happiness. Self happiness, self joy. Na im be the better o. Na im be better thing, my brother, my sister. Yeah? Happiness is free. Give it to yourself.